Reverend Doctor Cin Do Kham, Doctor Do Kham, Sia Do Kham, eite nih i kihona U Do Kham, nong nusiat zawh kum 10 cing hi ta. Nong nusiat hun lai-in ah Sia Peter Mangpu in hih lai hong bawlin Doctor Thuam tung panin ah na na ngen ing a, ka zum khan ah na na koih den ing. Zum ka kah simin ah ka melmuh ding a hoih penpen mukha in na maitaina, nong thuhilhna, nong deihsaknate mangngilh lo hing, ka lungdam mahmah hi. Hih munah a guallelte lamto in a gualzote a pahtawi ding na cih mah bangin Zogam aksipi na hihna, tuni-in ah a guallelte na laptohna, a gualzote adingin ah pahtawi na piakna, kei tawh thupha tampi tak ken ka ngahkhakna thu tawm khat gen nuam ing. Khatna ah, quality nei takin ah na khat peuh i sep tak ciangin ah i zat ding nong gen pen ka lungdam mahmah. Na tampi tak ka sep zawh loh hang ka sepna sunsun ah quality nei taka ka sep ding cih pen nong hanthotna tu ciang dong mah ka hih theih bangin ah na na hanciam ing. A nihna ah, ngimna lianpi nei ding na cih den, Pasian pen ciangtan het lo-in ah Pasian um peuh leng piang thei hi cih tua nong hanthotna pen ken zong ka na nuntakpih in ah mi tampi tak kiang zong ka na gen sawn den hi. A thumna ah, innkuanpihte tawh na omkhop takteh khua le tui pau, ngeina paute zang lo-in ah Tedim pau tawh nong pau tangtang, na channel nong laih ziauziau pen na picinna kei tungah zong siangtakin nong gen hi. Minam dang khat om nak leh Kawlte pau le bongzaga mi i tamzat pen kammal zat ding hi nong cih pen thupi sa mahmah ing. Tua zong ka tuntunna gen ing, na sepna munte zong ka seppihte kiang zong hanthawn den ing. Mi tampi tak i zak theih, common language tawh pau theihna i cih pen makai picing khat i neih ding thupha ngaihsut huai ahihna nong phawksak pen mangngilh lo hi. A lina ah, Baguio ah kalsim, weekend simin ah hong pai phial in ah nek le dawn hong giak zel. Tua munah na sanggam suahpih Sia Peter Mangpu tawh thu nong hilh khop, deihsakna nong gen khop pen tu ciang nong mangngilh thei lo hi. Na khat peuhpeuh kisapna khat na neih uh leh khat vei nih vei ma kong honsak nak leh a dangte no le no na hanciam theih nadingin ah khuadak un, na bil uh ngat un, hanciam un ci-in nong thuhilh pen na sanggamte zahin ngaihsun in ah na sanggamte mai-ah ka min ngiat lo-in ah nong thuhilh pen hampha kisa mahmah ing. Kei zong tuate mah a na hanciam toto hi ing cih zong tua hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah nuntak khat sungah Pasian in ah tangthu hoih tampi tak, gam hoih tampi tak nang tungtawn in ah Zomi, Zogam ading bek tham lo Kawlgam le leitung mong dongah Pasian hong zatnate nakpi takin ah ki-angtang mahmah le nang na om nawn loh hangin na thu mang loin, na thugente mang loin, na thugente mang loin na nuntakna hangin ah tu ciang dong mah impact tampi tak hong pia hi cih zong teci pang nuam lai ing. Nu Et tawh Mary te, Joshua te na pattah zia uh zong mangngilh lo hing. Nitak nai 7 le lang nai 8 hi peuh leh lup hun tung ta, no lup hun tung ta ei ci-in ah kawi in ah, good night ci-in ah, nam in ah, thupha tawh na khaknate mangngilh lo hing. Amau zong Pasian thupha hong pia in ah, pasal hoih hong pia, tu hoih hong pia, Joshua bang pastor hong sem in ah, Pasian hong zatsak, zi hoih hong pia, nakpi takin lungdam hang. Nu Et zong a nasepna munah Topan thupha pia, nakpi takin lungdam hang. Sanggam suahpih u le naute in zong nang na om loh hangin ah hong it in, hong van in ah, itna hong lak in ah, a hih theih bangin ah innkuan khat bangin hong ngaihsutnate zong ka ki-angtang mahmahna thu hi. Nang na om loh hangin sanggamte, u le naute ka muh takteh nang mu bangin ah na ngaihsun in ah na lungdam mahmah hing. Pasian in ah na nuntakna sungah Doctor Do Suan Mung gen mah bangin kum tampi bang, kum bangzah nungta cih sa in ah i nuntak sungin ah bangteng sem thupi zaw hi na cih mah bangin a genpa Doctor Mung zong a nuntak sungin na tampi tak a sep mah bangin nang zong na nuntakna sungin ah na tampi tak sem. ZZA zong makaipi na hihna uh etteh huai ahihna thu bek tham lo, no i nuntakna tawh nong lah teci manphate tu ciang dong na sutsut, na gengen ung, na zunzun ung. van panin ah na tate, u le naute, kote nong nuntaknate nong et takteh na lungkimna zong om ding, na lungkim nai lo zong tampi tak om ding. Tung Pasian in ah nong gen thu le late thupha hong piaksakin deihsakna tawh nong thuhilhnate khempeuh a hoih pen in ah ka nuntak suak thei dingin na hanciam lai ding hung. Nong nusiah zawh kum 10 cinna ah, kum 10 a cin hangin hong mangngilh lo in ah na thugente nungta lai, na nuntaknate kote a dingin ah impact tampi tak hong pia lai hi. Mi tampi tak a ding thupha, Zomi a ding, Kawlgam Khristian a ding le makai tampi tak a ding thupha hi. Tuate hangin nakpi takin lungdam cih phawkna tawh tuni in ah hih thu tawpno khat hong genkhia ka hi hi. A za kha a ngai kha mimal khat ciat le innkuan le sanggam suahpih beh le phung u le nau mimal khat ciat tungah ama hoihna thuphate hong om suak den lai ta hen.